Ah, kalau MTQ, kalimah Allah. Ndak haram. Yang haram, kalimah, kalau di kami di surau, kalimah mandesah yang haram. Aurat. Bang. Ah, tu nan haram. Kalau dalam kitab fiqh, di umum seluruh suaro je haram dek nyo. Dek awak nan lai bakaji, nan ma suaro nan haram tu, Tuangku? Nan bakato mangatoan apo perempuan tu yang haram? Kalau nyo, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," ndak haram tu doh, ibadah mah. Ah, jadi ado dalam kaji, ado anu, Pak, ado fak-fak, apo, alinea-alinea, Pak. Kalau haram umum, dek urang umum, seluruh suaro padusi je haramnyo. Kalau awak lah mangaji, ndak. Wakatu mangecek apo we haram. Apolagi sadang mambaco Al-Qur. Di saran ambo, apak nan batigo, pulang di Makkah, balajarlah manjadi imam urang rumah tangga dulu. Kadang cucu awak sumbayang jo awak tu, pas lo bahagia awak. Urang rumah haid je tiok hari. Cucu ndak ado haid doh jo ngenek tu. "Kek, kek, salat walai kek," cek cucu awak. Ah, kadang-kadang urang nan lah bacucu ko sayang lo ka cucu pado ka bini. Cubolah kek dak. Bini awak barangkali taidu sarinyo. Pak Amrizal, barangkali Pak Mas Rizal maidu ibu sayo. Kalau cucu, lah mampia. Lah mampia. Aboh. Kalau lah kasadak lo paja tu kan idu. Ah, jadi, sayang pulang di tanah suci kepada keluarga, kepada anak cucu, beda. Sayang urang tu sinyo doa, "Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan, ya nak saleh nak ya, ka Makkah nanti ka Baitullah ya nak ya." Ndak jadi tantara ni, awak jadi tantara ni. Alah mulai maninju kan. Jo dindiang-dindiang ditinju. Jo dindiang-dindiang ditinju dek paja tu. Nyo niaik kakek jadi tantara, jadi polisi, jadi urang maliang jadi. Lah, jadi pulang di tanah suci bisuak, doa pertamo dalam lingkaran Ka'bah tu, Tuangku, imanan sadikan, amalan salihan. Caliaklah makna ko itu beko. Ha, caliaklah, bi kitabika, maknanyo. Caliaklah makna. Memang ndak bubuh caliak makna di bawah tu, kalau awak caliaklah makna itu. Imanan bika. Ha. Dengan engkau, Tuangku, ya. Tuangku suruah telaah, jadi Tuangku dah takaja. Ha, ini dia. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafaan bi ahdika wa ittibaan li sunnatika, li sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arti tu, iman. Ya Allah, ya Tuhan, agiah kami iman dengan Engkau dan membenarkan dengan kitab Engkau. Dan sempurno dengan petunjuk Engkau, dan mangikuik bagi sunnah Nabi Engkau, sianyo Muhammad sallallahu alaihi, iko nan ka dibawa pulang di Makkah nanti. Ambo ndak ingin doh bundo-bundo kanduang, apak-apak, pulang di Makkah samo wae. Papacik nyo karatu limo tu. Karatu a namo itu? Karatu a namo itu, bakowan. Ah, yo deh, Pak Am yo tu, Pak Mizal, Pak Mas Rizal, ah, jan dipakai tu lah itu. Ah, kesudahan ciriak ni memang palo awak. Lah baliak dari Makkah tu, tu bantuak e kajo je. Kuah dia pacik. Lah ado dah. Kawan e manyabuik iyo, ah. Ibu kawan di rumah, ko kawan di lapau. Tahulah kawan di lapau. Itu dibela aja di rumah. Ah, iyolah, nyo kawan di rumah, ya. Ah, iyolah. Nah, jadi, pertamo-tamo isi sampurnokan iman. Ah, duo lah ndak Tuangku, kalau ciek ko je lamo na tamaik ko. Nyo tujuah. Nyo tujuah, Pak Andra. Ah, lah. Ah, baca ni mari tadi tu, ikuik dan cubo rumah acok-acok baco. Baco kan sakali sahari, Bu, ya. Jadi laki awak pai kan lah 30 kali tabaco itu. Lah 30 sakali sahari. Kalau ambo baco tafsir Jalalain, anak-anak ambo musuah 40 kali, Bu. 40 kali tu baa caro itu, 10 kali tiok sumbayang. 40 kali kaji dibaco 40 kali. Lupo jo lai. Ha, tu nak, itulah karajo Tuhan Allah, ndak bisa dilarang ndak tu lai. Setelah itu, putaran kita kedua, ibu yang berhormati. Tapi tunggu dulu, saudara. Setiap putaran tu kita baco Bismillahi Allahu Akbar. Hakikatnyo nan wak cium tu Ajral. Mambaco bismillah apo? Bismillahi Allahu, artinyo tangan ko malakok ka Hajar Aswad, baru dilakokan ka mun. Urang ado nan kaduonyo, Bismillahi Allahu Akbar. Buliah juo. Dari sawah kakek sana, Bang. Malaikat. Ndak bisa. Maka bisa. Sedangkan lai sedang ndak tawaf je bunda, payah bunda. Apolagi sedang tawaf tu ndak buliah hilang kalua di jalur tu kan. Ko kawan awak banyak. Ndak buliah mambawai Ka'bah. Tapi bisuak, lusa, subuah ge, Buk, sudah tu ka surau dulu lah jam 5, 3.30, jam 3 siang ge. Bisa. Ha, insya Allah bisa. Iyo, bacolah. Lai tantu doa, baco doa untuk supayo sampai mukasuik tu. Mulai je, Buk, masuak doa, baco doa, Allahumma, jan main singgah-singgah. Ha. Kama ko pai mancium Hajarul kalua Ibu dari hotel, baco Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaikas salam sampai, ha, kalau ambo dipapah urang dia. Tibo urang batigo, urang Jawa Barat. Ha, kito tu minta pitih, bagian. Lah sudah diminta pitih, ndak ka pai, ndak ka pai diminta pitih, buat jago lah awak lu. Ha, oh, iyo bana babahayo, Pak. Apak basobok, Pak, kalau li bani en rumah, eh. Wah, ni ko utang nan gadang no, ko pai ka anu, ko nan gadang no utang, Pak. Pai ka Gua Hira. Ha, ko nan bayo no utang. Patang ko lah tibo di pangka itu tutuik. Ndak boleh sekarang, Buya. Kenapa? Hari udah malam. Bolehnya pagi. Ibu padusi ndak usah lah. Buliah, cuma ndak talok beko bajalan kaki. Ojek ndak ado, kateh gunuang pulo. Yo, tapi cubolah, ko tibo sumangaik waktu Bapak, yo. Buliah, Pak, iyo, buliah sajo. Ah, tu utang pun alun nan mandindu bana kini malapeh niaik tu. Ah, yo, ka tanah, ka ma tu, ka Hajarul Aswad tadi, mambaco Bismillahi Allahu boleh tigo kali. Bismillahi Allahu Akbar. Ilmunya sebenarnya kita kan mencium Hajarul, tapi ndak mungkin, maka boleh digantikan dengan hakikat saja. Nyo nampak tu, nyo ado lampu ijau siko, ijau mereka. Ah, nampak lampu ijau tu, tu gadang lampu ijau, sagadang tonggak ko lah iya. Sagadang tonggak ko. Duo buah. Bismillahi Allahu Akbar, baru dicium. Bismillahi Allahu Akbar, baru dicium. Bismillahi Allahu Akbar, lah jalan deh. Ha, baru awak baco doa putaran tadi, atau masuak lo Allahumma adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin, doa dakek makam Ibrahim. Di situ, Pak, lah manampuah surga tu, Pak. Bahwa antaro pintu Ka'bah dengan suatu namonyo multazam. Ah, multazam tu babayo nan tunggu doa ko. Babayo bana. Multazam tu sampai kamari, Pak. Pintu Ka'bah tu kan sinan, Ka'bah kan sinan dah. Ah, salah kama pintu Ka'bah Indonesia ko, salah kama Ka'bah ko lah. Ah, awak dak tahu ko doh. Kalau ado negara nan pas satu sasuluruhan multazam tu, ah, istimewa mah. Nyo gadang tu basiko multazam ko. Kalau sinan nyo sadang ko nya. Tapi nyo dielo taruih. Abuah sabalah dunia bana. Saratuih negara bisa masuak tu. Nah, tapi tu ndak sampai ka situ kaji awak doh. Kaji awak cuma etika awak bakaliliang Ka'bah, baco subhanallah, baco itu, baco iko, beko lah sudah baco doa tu bebas lebo. Manuruik mutawif, kok mutawif baco subhanallah tu ikuiklah kang. Mutawif baco salawaik, awak ikuiklah salawaik. Ayo paham? Nah, tu beko ado ciek lai. Tibo wak namonyo beko di putaran tu, ampia-ampia sudah putaran, tibo wak namonyo di rukun Yamani. Ah, tu dak bacium tu doh rukun Yamani tu. Bismillahi Allahu, ah, tu adalah suduik terakhir tu, Pak. Nyo kan ampek suduik tu, Pak Mas. Kan ampek suduiknyo. Suduik partamo adalah Hajaral Aswad. Suduik kaduo jo nan katigo itu namonyo adalah makam atau Hijir Ismail. Hijir ko tampek lalok Nabi Ismail wakatu, tampek, ni sabananyo dalam Ka'bah dulu tu mah. Nanti lah basudahan, kini ndak ado waktu lai. Ah, nah tu nyo satangah lingkaran. Ah, tu buliah lo masuak dalam tu, sumbayang dalam eh. Samo jo sumbayang dalam surugo, samo jo sumbayang gadang pahalo tu. Barang siapo yang sumbayang di Hijir Ismail, samo jo sumbayang di dalam, karano nyo dalam Ka'bah dulu talatak itu. Pidek dana kurang, salah perombakan, mangko batingga atau bapangenek lai. Sabananyo dalam Ka'bah tak itu, Pak, kan nampak di gambar itu. Satangah lingkaran, Pak, ah. Satangah lingkaran di suduik ka suduik nampak di bawah. Ah, tu namonyo Hijir tampek, Hijir tu makam, kalau makam Ibrahim tu mah dalam batu, di batu tu tampek tagak. Kalau Hijir Ismail tu, tu lah nan satangah lingkaran sagadang tapak kaki kudo. Ah, di dalam tu lah kito basumbayang. Bilo tu sumbayang nan ko, bilo bisa. Kok bisa kini awak latiah, kok bisuak bagai. Tapi sarai batunjuakan ilmu sangenek yo, niaik jak di hotel. Ndak paralu sumbayang wajib, ndak, sumbayang wajib ndak buliah nan doh, kosong tu. Ah, sudah sumbayang wajib tu urang mancoh kalam tu pun. Ah, tapi yo pengawalan bukan main-main, gadang lo badopak baliak. Dijinjang ukhrut, dijinjang ukhrut. Kan awak pakai anu tu, pakai Tas. Ndak, yo pakai anu, awak pakai baju anu mah. Baju ihram. Krut, keluar. Awaknyo cilako lah awak. Wah, tibo sinan awak sumbayang ndak sudah-sudah. Diangkek leh. Di ma awak buek, Pak, tu? Sumbayang ndak sudah-sudah tu. Awak baco pagabun, Pak. Pagabun kan ado. Pagabun agamo tu kan, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda" tu, bah. "Fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Yasin nah. Kan ndak dicaliak, ndak nampak urang tu dah. Lah ditutuah jadi raudah sumbayang dibaco jo ndak nampak, dan dipaja den putuih yang kurang. Yo ndak nampak lo dek mungkin doh. Sudah tu nampak dek lai. Diangkek paja ko lamo diangkek. Ha, nyo asa awak sumbayang, nyo ndak mau nganggu dah. Haram nganggu sumbayang. Awak sumbayang taruih, sumbayang taruih. Awak assalamualaikum, krut je kan. Intai tagak na dek awak tu, Pak. Kalau ndak baca macam. Iya, Pak, kalau udah tu, iya tu. Kalau udah ada jadwalnya, Bu, ya. Ada nanti, kalau perempuan ada pula perempuannya. Kalau kami laki-laki, ada laki-laki. Kalau dulu bebas, waktu pertama, 2018, 2020 tu bebas ambo, kakak. Tiok malam je mungkin. Ambo ganjil, Bu. Kalau baibadah ambo tak dak lalok, kan? Sangko awak ndak samo sinan. Iya, iya, sama-sama. Perempuan sama perempuan kalau tiap hari. Sangko ndak jawab nanti. Ambo jo kawan. Mangalo ambo indak maksud kalau umroh iyo, Bundo. Tapi kalau lah salat harian, nan umroh kan jorong tibo. Nan umroh kan jorong tibo. Ah, yang harian tu kan sumbayang masing-masing. Ado nan latihan ke, Mak? Bundo, Ibu, ambo, amak ndak ka surau doh, Nis, ka surau lah kau, amak surau di rumah. Ndak masalah. Kalau kayak awak nganu kayak anu, kok Facebook. Ah, boleh. Ah, beko mungkin rangkaian tambah ni mau sampai kini karena waktu lah habis. Rangkaian tambah mungkin kok awak ado maumrahan amak awak, atau kakak awak, atau mamak itam nan bajaso wakatu awak jadi anak daro dulu. Kiro di awak lah mancubo sakali, sabana latiah payah bana gaso indak ka talok, ah, upahkan kapado mutawif. Hanyo 300 rial saja, ndak banyak-banyak. Tigo lembar pitih, tigo leh. Diagiah piagam nanti bahwa Muhammad Arif ini telah mentawafkan, mengumrahkan ibu ini, ayahnya ini. Tapi nan buliah, 300 rial tu tigo alai, Bu. Ndak usah pitih awak, ndak pikian pitih awak, ndak, ah, itulah. Nyo lah ka mago lo, jo pitih awak dipikia ni. Iyo. Kok dikecek dek awak 500, yang muah 400 ribu, itu tangan lai. Awak tukar jo dia tu, bara 300 itu, tu jo pitih awak. Kali je lah tigo ampek ibu. Mak dia langsung. Ya, pelik minimalnya. Tapi kalau itu orang untuk satu orang tu aja. Yo, sorang. Kalau ndak, kalau dia awak. Sane, tapi yang boleh dibadalkan tu, Pak Mas Rizal, yang meninggal ya. Aja beko Pak Mas pai mungkin tu baumrah juo urang sadolah tu basinan anak batigo, ya, laki baduo, bini sorang lah. Sudah sakali manga banyak nak pikin makan pitih, jan enteng juo. Diumrah aja urang sadolah sabananyo. Asalnyo nan diumrahkan tu orang yang kayak ambo dulu ayah ambo, guru ambo lah maumrahan, induak ambo, nenek ambo lah maumrahan. Induak ambo tu jo ayah ambo lah maumrahan kaduo tu. Mak ambo baribu tu. Dulu lahia mulai tu foto tahun 70 ah. Bara ko lah. Ambo lahia 78. Ah, tu nyo babaru, baru kecek abak ambo. Jadi, tu pun, kalau diumrahkan tu untuk batigo bisa tu? Bisa, barampek. Untuk baduo? Barampek bisa. Bisa. Ah, yo, kali 300 rial. Kalau lai talok dek awak, awak meh. Ndak baupah doh, ambiak pitih tu dek, Pak. Tapi pandai caro ni. Kok ndak pandai, beko ambiak abih samba indak. Dan awak mah manyumbangan urang, tapi urang tu karam, awak tabuih baliak. Tu pandai namo tu. Rancak jujur, kaji ngku. Tu di susuruahnyo, ngku tu je lah pandai, dah tu ambo dah badosonyo. Ang suruah anjo paja tu, cek Tuhan Allah. Cek malaikatnyo lah pandai dah. Balari-lari lai pandai. Tapi kurah dah salasai dek beko. Au niaik bagai, ah, tu terserah di awak tu, ya kan. Kalau di kapan wah raso tu, buek sorang dah bomes. Dah bones. Ah, jadi untuk itu, hari lah 11.30, ambo kecek lu on time, tapi kironyo kito talambek jam, sajam, mangko talambek lah sudah sajam. Ah, jadi iyo bantuak iyo jo nyepak ciek putaran sudah sakali tawafnyo. Sakali pertemuannyo. Ah, jadi untuk itu, selanjutnyo, untuk putaran kaduo, bisuak ibu baco-baco di rumah lu dih. Ah, putaran satu dah sudah kua. Putaran kaduo ndak salamo putaran satu ko doh, Bu. Putaran kaduo doa dan surahnyo lai, sabab kalau partamo ko, bismillah ya Allahu Akbar. Bako Rabbana atina lai, Bu. Di ma Rabbana atina tu? Sudah kito takbir nan kaduo, yaitu nyo suduik nan tarakhir, nyo kaampek suduik, perhatikan Bunda, liek ambo yo, caliak ambo. Suduik partamo namonyo Hajaral, mulai start tu, Bundo. Nyo persegi ko, baju sangkar, samo je, jauah. Tibo suduik ciek lai, suduik nan kaduo jo suduik nan katigo, itu namonyo Hijir Ismail. Ah, nah, masuak Ismail itu nanti sudah tawaf. Bisuak-bisuak kan, nan ari tu ndak bisa tu doh. Sudah tu beko tibo awak di suduik Rukun Yamani namo e. Saluruah suduik tu nagari Yaman. Ah, doa situ, bismillahi Allah Akbar. Tapi ndak cium tangan doh, Bu Nis, ibu sadonyo. Bismillahi Allahu, tapi ndak cium tu doh. Sudah tu baru langsung baco, "Rabbana atina." Ah, tu doa tu. "Rabbighfir warham warhum warfu." Ah, tu doa tu. Karena itu doanya, "Rabbana atina fid dunya." Ini di antara Rukun Yamani dan Hajar Aswad membaca nomor 34, dilihat ya, Bu, ya, 34 di buku saya. Apa mah di buku kamu, di buku adik-adik banyak. Ma buku tu tadi? Kau kata kau. Dia buat 34, dapat 34 gitu dah. Mencaliak setelah putaran tadi tu, dalam putaran tadi tu. Doa Rukun Yamani. Di antara Rukun Yamani. Rabbana atina doa. Nomor 20 awak. Ni Rabbana atina doa. Allahumma Rabbana atina, ini dia, ini dia. Doa saat di antara Rukun Yaman dan Hajar Aswad. Ah, dan no, doa, "Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Tu lah dapek doanyo, Bu. Alah, baru tibo awak di Hajaral, bah, saputaran barasiah sudah ya, Bu, sajam. Manyurah ne sajam tu ngko, tapi kalau mangarajo ne 20 minik lah. Manyurah ne kan banyak tambah ne, dawi-dawi gitu ditambah kan. Nah, jadi kapado dunsanak, ambo sanang bana ati awak paham sadonyo. Ah, cuma ambo ingin, ah, tu tunggu. Kak kunci tu, Pak. Tuangku mah manggiah-giah pitih ke tu, bosku. Ah. Buka kunci. Buka kunci berkah ilmu ya. Kalau ndak ada berkah lah ya tu. Lah, jadi untuk itu, Bapak Ibu, putaran kaduo dan katigo film 67 nanti kito capeknyo, Pak, ya. Bisuak ko dibuek duo putaran, akhirnyo nan kaampek kito langsung nanti ka Padang lai, Bu. Ah, bergabung kito dengan semuanya. Ah, mudah-mudahan nanti ka Padang tu kito makan basamo jo kapalo lauak, lauak e lah ado dalam lauik nan ka diangkuik dek panas. Kama, Bu? Paspor awak dulu, Bu, baru awak anu. Baru awak manasik terakhir. Manasik terakhir tu biaso saminggu ka pai, Bu. Biasonyo sia urang yang manarimo tu, Tuangku? Kalau mangumrahkan tu umpamonyo nan maningga. Nan manarimo Tuhan. Indak, bukan. Nama jalanan, nama jalanan. Oh, mutawif. Mutawif, pimpinan. Pimpinan. Nah. Pimpinan seperti Tuangku. Iya, kemudian, oh, kalau ambo bisa lo, ndak tolong, tolong, Tuangku, tolong cek Tuangku. Ambo gian pitih sado eke. Kalau Tuangku bisa, Pak. Bisa, bisa beto. Itu jadi kurang. Mudah-mudahan barakaik guru, syafaat Nabi, rahmat Allah, salamaik kito di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kita sama-sama ya. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.